Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm. Un vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch op de Tunxdorf-Koort. Ja, ik hebb mi jüst wat överleggt hier. Ik hebb hier nu ja den Hölper alleen an Arbeiden. Aver hier mit dat Deel hier, mit den New Holland, dat lett mi nix to. Ik hebb mi wat överleggt. Nu segg nich foort, oh Gott. Af un to heff ik mi ok mal wat överleggt. Nee, wo bün ik denn jetzt hier överhaupt? Ik bün achtern an Diek, genau. Ik fohr jetzt mit dissen New Holland na de Landmaschinenverkoper. Verkoop dissen un lehn mi för poor Daag 'ne vernünftige Zuchtmaschine. Ik will ja en Claas-Trecker hebben. Dat is ja absolut mien Lieblingsdeel. Un de lehn ik mi denn för, mal kieken, 7 Daag. Ik weet ok nich, wo lange. Mutt ik denn mal sehn. Op jeden Fall, ik will ja en Offohrer instellen, de dat hier wegfohren deit, aver mit dissen Lütten word dat nix. Den Hänger, den kann ik ja mal, ach, den kann ik ok eenmal ofkippen. Genau. So. Oh, hier, seh ji dat, de treckt so na de Siet, nee, dat word nix. Dat word nix, dat word nix, dat word nix. Moment. Ik mutt eerst wat anners kieken in de Garage. Von den hebb ik een. Dor lett sik keen Frontlader anboen. Ah, dat is doch Mist, is dat doch. Un dor lett sik en Frontlader anboen. Oh Gott. Ja, dat is toch. Dat weet ik ja nich. Dat, oh. Nee. Dat gefallt mi överhaupt nich. Ja, aver wat sall ik maken? Wenn disse offohren sall, dat geiht nich goot. Dat geiht nich goot, dat geiht nich goot. Aver för den Frontlader mutt ik den holten. Nee, ik maak dat anners. Ik verkoop den. Weg. Du wurrst verschüert, du wurrst verschüert. Aver eerst nadem ik de Dings. Oh, de luert al hier vörn, dat is goot. So, kumm du mal her. Ja, hier, dat is al en anner Deel, du. Ach, dat gifft doch nich. Nee, nee. Garage. Dor. Wo is se? Oh, dor is se. Torüggsetten, de bruukt nich so lange söken. Ja. Okay. Dor is se. Dat is ok en Schietdeel, du. Ik segg et di. So. So. Ach so. Opteken anfangen. So. Tekenst du nu op oder tekenst du nich op? Ik mutt mal na buten kieken. Entschuldigung. Aver ik glööv schon, dat du optekenst, ne? Oh, dat is all eng hier. Dat man henhaut. So. Wenn dat man goot geiht naher. So. Jetzt musst du eenmal hier rin. Denn mutt wi över dat Deel hier weg. Hier mutt ik ofkippen. So. Un denn gaht wi ganz eenfach hier weer rut. Mutt ik bloots mal even dat Ding openmaken. So. Oh, oh, oh. Ik hebb ja also noog för 't Water hier. So. Genau, hier geiht wieder. So. Vernünftig ofdreihen. Passt. So, fohr hier weer hen. So. Denn würr ik hier mal seggen. Opteknung beenden. So. Speichern. Nee, wacht mal, dat is Feldnummer. Wat weer dat hier noch? Fieve, ne? Of mööt wi de naher ümnömen? Dat geiht ok. 005. Getriede. Affohren. So. Ja, weer Feld fieve, Gott sei Dank. So, okay. Wat is dat denn hier? So, un so. So, un he sall jetzt offohren. Drescher oftanken. Jo. 50 Meter? Ja, dat kummt hen. Dat is richtig. Getreide offen. So, ne? Is dor noch wat Interessantes? Mal kieken, of et maakt. Instellen. Hallo? Heff ik nu wat vergeten? Geev Gas, Olle. Ah, wat, Moment, wat ik noch hebben will hier. Dat hier maximal 50, dat will ik en beten. Ach nee, dat geiht, reicht doch. Wie bi't Infohren. Wat heff ik denn nu? Ik bün al överleggen hier. Wat heff ik doch noch vergeten hier? Ach nee, 90 Prozent abfahren. Starten. Ja. Dat sull doch jetzt egentlich reichen hier. Oder nich, oder doch, oder segg nich sülvst. Ik weer ja nu mal ganz bliede, wenn he noch, aver ik versöök den mal to ropen. Kann ik den woll ropen? Warte, warte, warte. Hallo, wieso geiht dat nu nich? Ik kann ja jetzt noch wat anners versöken. Aver ik heff nu glatt vergeten. Nehm den eenfach. So. Also, wieso will dat nich? Na ja. Ik do de jetzt eenmal so aftanken. Un denn mal kieken, of wi naher en Signal kriegt. Ja, so, dat is weer so laat, leve Lüüd. Oder nee, wacht, ik wacht noch en bietjen, bit de weg is. Na, mal sehn, of de, wenn de glieks naher en Signal kriggt, wenn de vull is, denn, of wi dat denn deit. Ja, un wenn ji jo jetzt fraagt, wat maakt Hammer as nächstes oder, oh, Hammer, wat is dor denn maakt, denn kiekt jo doch den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort speel. Bit denn, winke.